Aleyak kadongan las roha pajuppa hitamuse di pertangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorakso majaha si pahusor-husoron ni rohata jumulu mahita martangyang. Hupuji hami ho alede bata amanami pardenggan basa na mga ramoti ngulu nami sahat roditikion. Dileho ko do partikian na dinggan. Buih hami marsaur ali Tuhan. Marhite-hite YouTube. Laho mabigi sian hatam dohot hatorangan na. Alani perbadiai mahami marhite todim. Asa tamahami tumangihok katam na badiyai, urasi hami siyan akka hagalion, hakurangan, akka hasalan nami. Mauliate madiho ali Tuhan nami, di bagasan anakmu Yesus Kristus si hokopami. Amen. Dihamuna ali kadongan, ia si pahusor-husoron ni rohatta, dibuat sian buku wasiat, na marodolan, di ramoti debatado na posona na di enet sia Jeremia 20 ayat 24 saat 22. Jalan nagabi ojahan ni si pahusor-husorota imesian ayat 22 nama dok. Idama merlulu maau doppak si semaya dang jadi adong di ibana nanggo sahalak nama ringat di tonga-tonga ni bangsoon jala dang jadi idaon na nadengkan. Paraloan ni panurirang debata, ima si Jeremia, dohot si Semaya, terus dumarudut. Dimulana di patubu si Semaya, barita na manigay rohan ni hala Israel. Na di bagasan habuang babil hatihai, marhite barita gabus. Ay di do ibana, pabua nasala do panurirang Jeremia, taringo tu liling ni partikian di habuangani. Ala didok si Jeremia asa pauli bagas doh marperlak hala Israel bahen hanguluan nasida di Babel. Hape so hala nasinuruni debata si Semaya. Hata ni debata merhiti si Jeremia merdok. Debata ikom manguhum Semaya doh peparanna. Agohono ni debata masih Semaya sian berita perdalan ni bangso ni debata. Di pasa debatado humanitu si Semaya, ala marbarita gabus ibana. Uhud marhata baraksi maradupo panurirang ni debata ima si Jeremia. Tumbuh hape ramotan ni debatado nasa na poso na sinuru ni debata. Marsormin siyan namasa tu si Jeremiaon ima panurirang ni debata taringot tu haru robur ni harajao Juda. Ima siala pangalaho na sohasea di akka na manguluhon harajaon dohot akka pangulani ugamo. Digosa do si Jeremia jala dihurukon na sida dihasugoi do ibana ala marbarita na tutu jala mamusui ala ni pangulaon na. Alai diramoti jala di uluhod debata dilena sida do ibana. Alai na mangaliai ido dapotan hamaguan. Dihuruk ko ibana. Alai panurirangon na ido na tutu masa. Mate didangguri do ibana. Alai dibayad debatado guarna terberita jala diingot torot zolma sahalak panurirang si barita ho kasitongan. Hama matena gabe arga jala uli. Ido. Hamuak kadongan ale-ale ni YKB Namarhata Batak Tobaon. Akka naposo ni debatape di huria, jok do dimusui, dihasugohon ala ni parbarita naulion na. Ala ni haputusat dohot pangulahon na. Dihasugohon ibana, dideba namasa, dileai dope. Hata ni debatape ngoton, pabua diramoti debatado akka halak na sinuruna. Martangyang mahita. Argado di hami ali debata amanami barita taringot tu si Jeremia dihatuguan ni rohana pos rohana totong
Mangulahon-ulahon na pinasahat mo nang pese adong na manggugay, na mabayan akan nasupatut tu ibana, songon si semaya perhata gabusi. Ali Tuhan, tiruan na din gam matutuy di kami patuguh roha nami di tonga ni ngulu, asa marhot ni roha kami mangulahon akaulahon natama na siap ko. Di tonga ni akaulahon nami ganupe, di jabu, songoni di akaulahon nami na maragam, di tonga ni huria, say pakot maroha nami, laho patuluson lomo ni roham. Mauliate ma di horamoti mahami totong di akaulahon nami. Asiroham, di bagasan anakmu Yesus Kristus, tangihom mahami. Amen. Songoni majolo, partang yang atta sadarion, unang lupa hamu akadongan, like, subscribe, jala sagihot tu akadongan na asing muse. Di pasu-pasu Tuhanima hita, marhiti-hiti nunga parsidohot hamu, patol hason berita nauli rap dohot YKB, say di pasu-pasu Tuhanima hita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.